Iya, kayak si Mayo tuh. Ini. Éngkén bunyi liak? Éngkén bunyi liak? Éngkén bunyi liak, nak bunyi. Coba nih. Ajak dulu, ajak. Aduh, orang pening ini. Melang nah, melang nah, ngepun nah. Ini bareng nah, ngepun nah. Bagus. Nah, dia ada liak kan. Ini apa nih liak ah? Tanya tiang ayang ibu. Oles. Anak bagus, anak bagus. Lu ajak kemana saja? Jalan. Ini kenapa? Pun anak lu naik. Oke, cukup kelih. Becik, becik, alon, alon. Becik, yang ibu. Titiang, nah, ini nak ngepul jani, ini ngepul jani. Oh, oh, timang, timang. Ah, timang, timang. Kalau, kalau, tuh. Aduh, Jano. Aduh, sira, aduh. Ulo, ulo, nih. Siapa sira iki? Iya. Wih. Waduh, waduh. Ah, ulo, ulo, ulo. Nah. Yo, waduh. Musuh. Kénten Ratu aja wéro. Liang kayun malu cokor Ratu kénten. Yén nang kéné buang kala ganteng. Pocol cai dadi raksasa. Nista tamba ngandika. Nggih. Beli solah cai. Mainang. Mainang. Ulian, apa ulian, ulian. Ini kan, Pak. Ya, ubah Ratu, apa nih, Ratu? Rai, kéngkén dadi rai ngemang. Nah, Pak Gompo kuwi. Nah, nih. Saya ngomong nih. Iya. Bangsawan Prabu Erlangga dadi posisi. Ayo. Mangkin itu ya. Ampun. Ayo. Ayo, Ratu, ayo, Ratu. Halo. Halo. Yé, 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 makin dumun. Eh, eh. Cara nak gelem tiban léak. Oleh kudang bulan nyi melajah. Nyi pocol, nyi lengan, nyi gedé sama sekawantil, eh. Sing mamunyi, mamunyi, nyi. Kéngkén maksud nyi, ya? Nyi bensik. Di ketian, eh. Foto nyi cara gerang medrik. Keras nyi ngomong. Ya, nyi apa kedék nyi, eh? Ha, apa kedék nyi, eh? Ulang nyi matur, ulang. Jangan mertua, jangan mertua, siap. Jangan ketawa. Oh, jangan. Sekat nyanyi nah, satu, dua, tiga, nyi komando, nanya ketua PKK, nanya biko nyinying, eh. Sekat nyanyi nah, ulang. Ulang, one, two, three, four, five, dah mau. Wéh. Eh, ngalo, ulang matur sekaneng nah, sekaneng bayun nyi ya. Lihat nyilih ati. Maksud nyi kéngkén? Untuk gedén munyi nyi marang ngonten. Nu masih abu dopang banyak kasir. Nah, sing kéngkén. Agi ati yang betari, yang ibu, tapi wénten bawa dana durus. Bang, sosok bagus ya. Cingak nasi jadi, oh. Nyak yang ibu. Nih, sisioné nih, lekadang taluh kok. Ama, ama. Saktin sisio, eh. Deket dia apa nanai? Sekon nyingan nyi ujan. Iyo, nanak sumangmang dateng mapada. Nah, sumangmang nyai milu teka. Wis ya gedé. Iya, tujuh pepareng. Ayo bisa geni taler milu. Deket liak uling Amerika teka mai. Iya, sira nika. Where? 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 Yes? No. Oh? No. Oh my God. Siap. Nenek. Yo tuh tekang sisya sedaya. Nah. Yang berakan kana tuh makeruna. Nah, kéngkén jani sisya aja mau bek-bekan kupingnya ini. Nah. Pirangan, pirangan. Tulung ibu tuh ke dia paran kaya mangké. Méméng ide tulung tekén nyai, lo ajak makejang. Wapon putra sira Erlangga kapandung olih sira Percubuna. Nah, mapan putra Erlangga suba bén plaé pengekene ke Percubuna. Ontiang suksekel kanangan tu radaya tuasi. Duh, neng awé nang ibu pedih, duh maning Brahmantya. Wapon ya tu pindah ke kubur taksina, pindah ke semaya sira rami. Mapan to nyén genah mémé bakal anggo mémé daksina atur ring Ida Betari. Ya Allah, kapandung olih Mercukunda. Sakéwala peplaé banga ben lo, nyai nyajak makejang to nem awé nang sakit genah mémé. Mungkin lagi nak. Wong ngalakan ri lampas sira Mercukunda. Urung ikanang Kediri Diraja, lemah tulis juga. Nah, jadi lan kemo tut pejalannya kemo ke lemah tulis. Saja, Yonton motemo poguyang warak, pati laman lemu. Kediri Diraja kelawaning lemah tulis. Yan sing benyah Kediri Raja dan lemah tulis sing nyenan lo. Itu nyingai gerubuk kéngkén nyimpen nyai pasti pocol melajah. Sajan bener lo. Ori suku siru iratus. Yan sing benyah ban nyi gumi ditu sing demen mémé lo. Kadiang punapa? Sida tan sida, arep tan arep. Nah, kéngkén nyi. Ngiring nyapa sing, nyak nyapa sing. Matur nyi matur. Nu masih begitu. Tuh. Nah, pakéto suba lo. Yono mangkana aki-aki. Nah, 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 siaga-siaga nyi lo, bangun-bangun ibannya. Dan nyi negaknya anyang-anyang nasnya. Sekat. Wanyung sing. Wanyung sang rumun. Nah, nah, pakéto suba lo. Sarwa. Kalau ingat, ingat. Oh, kedét luwih. Basang waya. Basang waya. Basang waya. Inon tunggu kining sut ibu malis. Hei. Inan dia. Ini peparengan saja. Balik tangannya. Gampang becek gurune lu. Iya, turi kampung. Kenapa kita sebentar? Ayo, berapa? Beklek. Ada klem batis nyi, Luh. Pang kéto suba nyai, Luh. Nah, pang kéto suba, Luh. Dékléng, dékléng batis nyi. Selep, selep nglayah nyi, Luh. Gabah, gabah bok nyi. Hah? Apa? Nah, pang kéto, Luh.